Swaggy. Hey, hello, Black Panther. How are you? I'm fine. Any question of the day? Yes. Oya, hit me. If you get to heaven and they say ritual is not a sin, what will happen? That's what will happen. Uh-uh. In heaven. That's what will happen in heaven and happen in hellfire. That's what go carry everybody wey dey heaven, carry us go even where God no know. After that one, I go choose two people. Oh yeah, I want angel. I go carry them go Ijebu, they go take good money ritual. Ah, bí ti báwo. Don't angry me. You know how much I dey suffer? Oh yeah, and I no wan do a money ritual. Anybody wey do money ritual go just live for a while and die. And oh yeah, na all the children go suffer the punishment. Pé money ritual is not a sin. Wallahi, I fit kidnap God cousin. Pé money ritual is not a sin. Oh no, I fit reason God sef. Because oyinbo say what? A self-fundamental reliance is a self-acrobatic dislocation. Thank you. Nǹkan ń bẹ.